program imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zimene ndizofunika kuti tizikambirana ngati Amalawi. Lero mprogram yathu ya Mphepo Zinayi tifuna tikambirane nkhani yokhuza ntchito za migodi kuno kwathu Malawi, makamaka kukambirana za miyala ndithu yosiyanasiyana imene tili nayo kuno kwathu Malawi, kuti kodi tingatani kuti miyala imene tigwiritse ntchito, komanso nkhani yakunso ndiyo kuti tidziwe malamulo amene alipo kapena ndondomeko zimene zilipo zimene zimathandiza kuyendetsa ntchito za migodi kuno kwathu Malawi. Ndizo kukambirana zathu za lero zikutifika pansi pa project imene muchingereza akuitcha kuti Empowering Stakeholders Driving Just Resource Governance through Open Contracting and Licensing project imeneyi akuigwira ndi Perekezi Consultants, ndipo ili pansi pa Empowering a Just Energy Transition Minerals Challenge, Jet Minerals Challenge, imene malandira thandizo la ndalama kuchokera ku USAID. Ndem program ilero menda fotokozera tikhala tikuunika kuti kodi tili ndi malamulo otani kuno kwathu Malawi pa nkhani zimenezi za migodi, komanso tikambirana nkhani yokhuza ndithu ma minerals amene timati ma transition minerals. Ndi chani kwenikweni ma transition minerals amene tikukambawa, komanso kuno kwathu Malawi zimamveka kwambiri nkhani zoti kumene kumakhala ndithu katangale kuti munthu upeze license kuli ntchito kubasi. Tindakuluakulu lero amene atifotokozere kuti kodi zimayenda bwanji, komanso tingatani kuti tipitise patsogolo ntchito za migodi, podziwa ndithu kuti amene wani magawo atatu ndi limodzi wa magawo atatu amene boma likupitisa patsogolo: ulimi, ntchito zokopa alendo, komanso nkhani za migodi. Poyambirira timafuna ndilandira akuluakulu amene tinawo mprogramu iyi. Poyambirira tinda Ignatius Kamwanje, iwo wandi consulting geoscientist. Atifotokozera bwinobwino kuti kodi chichawa chake tiziti chani fayo khangati ndi nkhani yakulu basi tiwandire ndi manja awiri azikomwambiri. Komanso tinda Mphatso Chikoti, iwo wandi Chief Inspector of Environment komanso Head of Mineral Rights Section ku nduna ona za migodi. Udindonso ndithunda udali kubasi. Komanso pa programu iyi mafuna ndilandire Loveness Tole, iwo watu amagwira ntchito kubungwe lija la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR, ndipo ndi Human Rights Advocate. Tiwandire ndi manja awiri. Sikumupambira. Poyambirira peni mwina ndiyambe ndi Akamwanje kuti tikamati ma transition minerals tikuti chani kwenikweni? Choyambirira ma transition minerals tikoza kunena kuti ndi ma minerals amene akupezeka komano saononga chilengedwe. Since time memorial the world has been using ma minerals amene ali okhanga toononga chilengedwe ngati malasha, komanso oil amene amapanga release ma toxic chemicals, amaononga so even amati blanket limene lili kumwamba. So anthu anabwera ndi idea yokuti kodi tingachepetse bwanji kugwiritsa ntchito ma minerals amenewa. So they came up with the extraction clean energy, they call it clean energy. Tizikumba miyala yomwe singathe kuononga chilengedwe. Nde miyala imeneyi ilipo ndithu yambiri. Ina mwa iyo ndiyo kuti anthu apeza kuti mabatiri omwewa timagwiritsa ntchito ma minerals ngati amenewo. Ena amagwiritsa ntchito ngati ma carbon kuyendetsa ma turbines za hydroelectric power. Mutakuona iniyo kuti njira zimene zizi sizimapanga release ma elements amene angathe kuononga chilengedwe. So ma transition minerals have been perceived to be important in this modern technological era. Because they are clean, they do not damage the environment, and all the same they have got the potential to drive the economy of a country like Malawi. Titokoza kwambiri, mufuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi chimenecho tisanayambe zokambirana zathu. Ndipite kwa Chikoti. Gawo limeneli la migodi ndi imene ndithu nayamba kalekale kubasi. Kufika pano tukamba ndithu kuti ndi gawo limodzi limene boma laika ndithu kuti limene lingathandize kuti dziko lathu lisinthe. Koma sizingayende bwino opanda ndithu ndondomeko zabwino kapena malamulo abwino. Tili nawo malamulo oyendetsa gawo limene la migodi. Zikoma kwambiri akomwe nena ndi bwino pafupifupi ntchito iliyonse
akamaka za bomas zili ndi malamulo amene anakhazikitsidwa olopa khomo pamene pabanja muno pamakhala malamulo mwina pote malamulo apakhomo amakhala kuti ndosalembedwa koma pali malamulo ndithu amene amatsatidwa kuti aliyense amene azitsatira. So chimodzimodzinso ntchito za migodi pala malamulo amene nyumba ya za malamulo inakhazikitsa kuti azitsatiridwa. Tukamba panopa kuli malamulo amene timatcha Mines and Minerals Act 2019. Komanso ngati mukumbukira posachedwa pa nyumba ya malamulo inakhazikitsanso malamulo ena amene akulowa m'malo mwa Mines and Minerals Act 2019 amene akumatchedwa kuti Mines and Minerals Act 2023. Iyi ndi njira ina imene boma likufunitsitsa kuti pakhale dongosolo ntchito za migodi. Komanso kuonjezera pamenepo pali malamulo enanso amene amathandizira chifukwa ntchito ya za migodi si ntchito ya munthu mmodzi, si ntchito ya unduna umodzi, amati munthu umodzi susadenga. Ndiye palinso nthambi zina zimene zimathandizira mwachitsanzo anzathu azachilengedwe nawonso alinso ndi mbali yawo imene amathandizira kuti ntchito za migodi izi malamulo a za migodi achagwire bwino ntchito. Tili ndi anzathu za misonkho Malawi Revenue Authority. Mukudziwa ntchito ya migodi ndi business. Pamene pali business payeneka paperekedwe msonkho kuti wina aliyense atani apindule, Malawi aliyense apindule nawo. Ndi anzathu za misonkho alinso ndi malamulo amene amathandiziranso ku ntchito za migodi amachata Taxation Amendment Act 2016 imakampanso zokhudzana ndi za migodi. Mukapita kuleba mupeza kuti anzathu amene kuleba amaona kwambiri zolimbana ntchito zachitetezo pa ntchito, maufulu anthu pa ntchito, nawonso ali malamulo onsewa akuthandizira kutiko ntchito za migodi. Alipo ambiri ndithu kuti tikhoza kumango achula pano kuti atomic energy muti malamulo amenewa sakumalowereranso nthambi zina yakumakatsutsana ndi lamulo lina limene lili kuleba lina limene lili uku ayi kutsutsana kwa malamuloko ndi palibepo. Koma mwina tikhoza onena kuti ngati ka duplication choncho koma osati kutsutsana koma pali kuthandizirana kuti lamulo lina likunena kuti mungoyerekeza munthu aliyense ani kuti apereke msonkho. Muona mu Mines and Minerals Act tikunena zimene zonso ngati uyamba ntchito za migodi upereke msonkho, mupita kuyamwara yakambaso zomwezo kugwira ntchito za migodi upereke msonkho. Nde mutati muone sikuti ndikutsutsana koma pali kugwirizana komanso kupangana support kuti ntchito imeneyi ipite patsogolo. Timufa kuti mwaso kufotokoza kwanu kuti tili ndi lamulo latsopano limeneli madina mva kuti kulibeko kuma ndondomeko zake zoyendetsera mpaka ali pano tini ndondomeko zake zoyendetsera kamati ma regulations. Lamulo la Mines and Minerals Act 2023 latsopano likukhazikitsa bungwe ngati authority chichiwa chake chipa chandithawa tingo chiro authority uchadwa Mines and Minerals Regulatory Authority. Ndiye lamulo limene lino likupereka mphamvu kwa authority ija kuti ikhazikitse ndondomeko zamene aziyendetsera motero kuti authority ikangoti yabwera yayamba ndiye kuti ndondomeko zonsezo zikhazili m'malo mwake. Ndi dongosolo limene linayikidwa ifa mphamvu zimene zinaperekedwa kwa authority. Act inapangidwa koma act iyo ikupereka mphamvu uno kwa authority kuti ipange ma regulation oti aziyendetsera ntchito zitizo za migodizo. Komabe ichi sikuti ndi chinthu chodetsa nkhawa chifukwa chakuti unduna za migodi unayamba kale kupanga tingati kalambulambwalo ka foundation kuti i authority ikamabwera ipeze poyambira. Ndipo yambirapo palipo ndesi kuti Amalawi akhale ndi nkhawa kuti ikubwera ndi palibe malamulo oyendetsera ayi ndithu. Koma authority yo ground ikhale ndithu tikudikirabe kuti ikhalapo. Zitati zayenda bwino zikuoneka kuti mwezi omwe uno authority ikhoza kuyamba mwina chakumapeto apa ndikuti zitati chilichonse chatani chayenda bwino poti izi ndi ntchito za boma pakhala zina ndi zina zimapeza kuti zakumangitsana kuti mudikire kukayi pang'ono chani komano ndimene chilili chilinganizo cha boma ndi chakuti mwezi uno pofika kumapeto authority ikhalepo. Achikoti ndimafuna kuti ndikupaseni mpata
kuti mutipase chithunzithunzi kuti lamulo limene tinali nawo lakale licha ndi lamulo limene tinalo latsopanoli likubwera kuzasintha chani kwenikweni pa nkhani ya ntchito za migodi mwayo. Lamulo limene likubwerali chance la Mines and Minerals Act 2023 likufuna lithandize kuti choyambilira enforcement ikhale yosavuta. Ifa mphamvu zikuperekedwa ku authority ikuchepetsa mabureaucracy amene amakhalapo kuti enforcement ya lamulo ichitike. Chifukwa authority ndi bungwe loyima pa lokha, standalone institution. Ndi ifa ndi bungwe loyima pa lokha ndiye kuti mandondomeko ena ndi ena azingochitikira mukabungweko ndipo khawo ndikabungwe kakang'ono ndi chilichonse chizithera mutimo momwemo. China chachiwiri chimene authority ikubwera isasinthe kwambiri ndi kuchepesa nthawi zimene zimakhalapo kuti monga mukudziwa nthena madandaula iyayi tikapanga apulayi zimatenga nthawi yayitali chani. Chifukwa chakuti authority ndikabungwe kakang'ono koyima pakokha china chilichonse chizayenda mwachangu mu authority momwemo palibe kuchedwetsa kwina kulikonse kumene kuzakhalapo. Chifukwa ndikuti ma levels onse a bureaucracy imene imakhalira setup ya boma achotsedwa ingokhala kabungwe kakang'ono. Tikuyembekezera kuti enforcement ipita patsogolo, ma processes opangira ma license azikhala achangu kwambiri. Komanso chifukwa chakuti zinthu zikuyenda mwachangu tikuyembekezeranso kuti ngakhale chuma cha boma revenue imene izibwera kuchoka ku migodi izikhalanso yoyenda mwachangu kwambiri. Ndiye kuti ndalama zimene tizizipeza kuchoka ntchito za migodi zizikhala zochuluka komanso zizibwera mwachangu. Ndimafuna kuti athole akhachite kwa nthawi yayitali kubasi koma nkhani imeneyi wakhuza chifukwa chakuti mafotokoza kuti simagwira ntchito nokha yani mumagwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana ndikukhupiraso kuti mabungwe amene saboma mumagwira nawo ntchito. Athole mmene lamulo limene limapangidwali maganizo anu analo otani chimene mafunisa kuti chikhale mulamulo limene ndi chani mmagwirani kwambiri ntchito ndithu zokhuza ufulu wa chibadwidwe wa anthu takhala tikumvapo nkhani malo osiyanasiyana amene mukuchitika ntchito zimene za migodi. Maganizo anu ali mulamulo limene? Zikomo kwambiri ife ngati human rights cholinga chathu kwambiri ndikuyang'ana mafulo a anthu kuti kodi mafulo a anthu aphwanyidwa kapena sanaphwanyiridwe. Tikakamba lamulo limene likukambidwali inde ifeso ndi okondwera kuti lamulo lilipo komano ife tchalo lathu kwambiri limakhala pakuyang'ana kuti kodi lamuloli pamene likubwera silikupanga affect gulu lina lake la anthu kapena ena ake sadandaula. And as effect at human rights simondetse kuti palamulo aja akambabwera tikhale pompo ndipo tamvetsere ngati sitikumvetsetsa tifunse kuti apapa kodi chichi mukachika chonchi nanga anthu akafika chikathandiza bwanji nanga chikapanga affect bwanji munthu. So lamulo limene lili kwa ifeyo tinalilandira ndipo tilokonzeka kugwira ntchito makamaka monga ndanena kuti ife nkwandi kwathu ndikuyang'ana maufulu a anthu kuti lamulo lisapondereze anthu makamaka tikamba nkhani za migodi. Tikamakamba nkhani za migodi pamachitika zambiri zimene zimachitika monga tikapa for example kuti munthu afuna akapange mgodi kapena mwina munthu afuna apatsidwe license pamayenda khala ma process osiyanasiyana komanso ma process aja akachitika munthu chakapatsidwa akapita pamalo pachapo amene kuti afufuze akafufuza kodi migodi metu kupanga apapai kapena zimene tikufuna tipanga apapazi kodi zipanga affect bwanji anthu. So ndondomeko zonse zikamachitika ife ngati human rights timakhala tipompa kuyang'ana kuti kodi awawa apatsidwa license kodi nanga ayenda procedure yokwanira kapena nanga zakhala bwanji nanga ndicho linga kwenikweni kuti anthu aja sakafutike. Tikakamba za madera ambiri imene mwakhala mumvapo taona ndithu anthu ena amene anakhala kupita umene kuja kusana ende munjira mundondomeko zokwanira anapeza kuti zinapanga affect anthu ena mpaka panopa. Ngati human rights we are still stand on kuti anthu awo athandizidwe ngati kuli koyenda opangidwa compensate ayinopangidwa compensate nanga lamulo likuti chani because tikangana lamulo lakale tichalo tikalionetsetsa linalibe ndi tingakambe kuti ngati munthu sunatsere procedure lilibe zilango zingine zokwanira lamulo la 2019 ndiye tikangana lamulo lili likuonetsa kuti litipatsa titu kuti munthu amene sanatsere procedure
kodi zilango zake ndizokwanira ndizokhwima kutengera ndi lamulo la 2019 koma la 2023 we are assured kuti muli zilango zokwanira kuti munthu amene amatsatira lamuloli awina kuti atani alandire zilango zokhwima. nkhani imene yachipoti ya relocation ndi compensation ndi nkhani imene ndithu yabweresa pungwepungwe madera ambiri ndithu kuno kwathu Malawi imene ntchito zimene zikugwiridwa za migodizi. lamulo limene tikukamba panoli likudikira ma regulations likuchita zotani pa nkhani imene ya relocation and compensation? zikomo kwambiri chance. mwana yatizoona ifa nkhani ya relocation ndi compensation imakhala nkhani yovutirako pang'ono. kuvuta kwake kukubwera ifa chakuti nthawi zina pamakhala kusasiyanitsa pakati pa ntchito yoti yokumba mgodi ndi ntchito yofufuza. fani ntchito zosiyana. munthu asanatsegule mgodi choyambirira amene kuti afufuza. pamene munthu akufufuza nthawi zina anthu amaona ngati pamene akufufuza paja wayambapo ntchito yokumba mgodi. imene ija si ntchito yokumba mgodi. ija akumatenga anthu matraki kumatenga madoti kumapita nawo ndinadziwa tikulowetsa kumeneko komabe nditsimikizako kuti nkhani kufufuza ndi kukumba ndikwasiyana. so nkhani yofufuza pamene munthu akufufuza nthawi zina mutati muionetsetsa awa ndi geoscientist akozo ndimadziwa kuti athirapo ndemaskathawi ina munthu akamafufuza muona kuti amakumba mabowa akumba yapa. chipepeso chimene chimatuluka pamene munthu akungofufuza nthawi zambiri chimene chimafunikira ndi chipukuta misozi. chipukuta misozi choti munthu apangidwa disturb mwina aluwa munda mwanu akabola pena pake kabowo kuti atengepo sample apita munda mwa munthu wina. pamene aluwa munda muja tingwelekeza ndi traki kandi galimoto kandi anthu aja mwina apondaponda mizere yachimanga. pamene paja anthu amapatsidwa chipukuta misozi ayeneka apatsidwe chipukuta misozi. koma pamene mgodi ukutsegulidwa kuti apa pano ntchito yangu kuti sample imene ophewa chikuka bwanji imene amayenera kutengayo apa ndi kuti mukusokoneza nkhani. nkhani zimene tukamba ya relocation ndi ma compensation ndisanakuyankhe nkhani ya masample. compensation pamene munthu akutsegula mgodi apano wamaliza kufufuza nde wapempha kuboma kuti tsopano ndamaliza maripoti anga ndi awa ndifuna nditsegule mgodi apange apply mu application wake moja boma limene kuti liunike malo zinthu zambiri zina ndi zimene zonso kodi compensation idzenda bwanji. resettlement mwina ngati pazakhale anthu azasunthidwe pamalo ifa mgodi tusumachitikira mu vacuum simukamulengalenga uli panthaka kuti muone dziko lino la Malawi pafupi pena paliponse pali munthu. zimakhala zina zodabwitsa kuti apa ndi paphiri penipeni wina kuti malo ato ndi anga. pabwerapo mgodi mu application ya munthu aonetse ndondomeko zokwanira kuti kodi anthuwa munthu uyu apapa tamusunthapo moyo wake kuti upitilire kukhala wabwino tipange bwanji. ife ndazathu akulansi a Minister of Lands ife nthaka amene amang'anira nthaka ndakulansi timene kuti tiunikire zimene zija. compensation izayenda bwanji kumpepesa munthu takusunthane pali ndondomeko zosiyanasiyana. mumpezera malo ena munthu uja akakhalepo kapena mumpatsa ndalama mutakambirana mogwirizana motsatira malamulo aboma mumpatsa ndalama akasake yekha malo kuti moyo wake usasinthike kwenikweni uzipitilira. ndondomeko zimene zozo zilipo ndipo zimatsatidwa chifukwa sizingatheke olo muli inuyo mgodi ungobwera pamudzi pano azakuthamangitseni osakupatsani china chilichonse. malo ndi anu munatenga kwa makolo anu kaya munagula inunso simungalole. ntchito za migodi sizimabweretsa chisokonezo pamalo. cholinga chathu nchakuti anthu akhale moyo ofewa komanso dziko lipeze chuma lizipita patsogolo. ndi ndondomeko zimene zozo zilipo ndipo zimatsatidwa. komanso munthu license asanapatsidwe amafunika akhale ndi timati environmental clearance, environmental approval. environmental
and social impact assessment imapangika sinthu zochichewa chake ngati chani mu environmental and social impact assessment zinaso zimene zimaonekeredwa mu environmental and social impact assessment ndi zimene zonso kotero kuti akakwanitsa zonse zofuna moti simapereka license mutasana bwerese certificate ya environmental impact assessment sizingateke ndipo munthu sangapatsika moti munthu sangambe kugwira ntchito imeneyi alibe EIA sizingateke ndi requirement yoti ndipo ndiyofunikira kwambiri so EIA approval tingoti EIA imaonikira zonse zimene tukamba basi anthu usamuka akakhala pati zayenda bwanji anthu amene akhudzidwe ndi ati ifa kulipo kuti munthu ukhala uno kulilongwe Mgodi uli kunsanjo zinoti inetu ndezindikhudza ntchito za pamene popo EIA imaonikira zonsezo amene akhudzidwe ndi ati ngati mgodi ukusuntha anthu asunthidwe anthu amene asunthidwe ndi atiwo ndalama zimene zikhalepo zikhala ndalama zake ziti munthu akadusa ndondomeko zonsezo watenga environmental approval kuchoka ku bungwe lija timati Mphepo Malawi Environment Protection Authority ndamabweretsa kwa ife akabweretsa kwa ifeno ndi pamene timapatsa certificate yake kuti atenga certificate nawo mulindi tsopano mulindi chiphaso komabe sikuti munthu akandi chiphaso ndiza thera pompo atsatirebe chani malamulo ifaso kuti chiphaso cha chikumteteza munthu kuti asatsateso malamulo onse kuti apo kuti ndi chiphaso ndikuti basi ayi malamulo atsatidwe ndibwere nokufusulana na masampo pamwe ndifusa kuti madaba kuti simukufika kumene ndifika nditu mwafusa kuti kodi sample imene ikhayo chuluka bwanji awo ndi a geoscientist azathu aza geology kunduna za migodi kuliso nthambi yoona za geology zofufuza timati geological survey department kutengera ndi mene zimakhalira za geology ine sine geologist koma ndingofotokoza mene zimakhalira masampo ali magulu amakhala magulu pali sampo imene mufuna kuti akangokuunikirani kuti muli chani ndi chani pali sampo imene mufuna kuti akagwiritse ntchito popangira mashini amene muzagwiritse ntchito pa mgodi wanu fa mashini apa mgodi amapangidwa customize kugwirizana ndi nthaka imene ili nthaka ndiyosiyana ndi mashini ane ngati apangidwe mogwirizana ndi nthaka imene ikupangidwa tingoyerekeza eniyo mukupanga chigayo kodi sampo imene mungafune yachimanga kuti mudzoti chigayo chanu chigwira bwino ntchito ingakhale chimanga chambiri bwanji sindikuyembekeza kuti mungatengeka chimanga kongowanira mukapo nkune kuti chimanga chifuna tiyesere chigayo tione kodi chizigwira bwino ntchito bwanji kukaya chimanga chathuchi mufunika ndithu muna thumba la nthundu so imene imachedwa kuti back sampling imathandizira kupanga customize machine amene muzagwiritsa ntchito kupanga customize ma process methods osiyana mufunika mutenge sample yochulukirapo komanso exploration license imapanga kava malo akulu kwambiri tingoyerekeza malo akwana 100 square kilometers 100 square kilometers iliyonse bori lonse liye mabola 1 kilometer 100 square kilometers mungabole mabola angati so boli lonse mwalibola depth 50 meters or 100 meters so pa depth iliyonse tingoyerekeza mutenga 1 kg per hole nelifati to hole imodzi makeji amene mutengepo akauchulirapo tingoyerekeza 10 kgs per hole then you have mahozi 1 kilometer iliyonse 100 square kilometers mukaphatikiza oseacha isanduka matani mukunyamula zimene zicha ndikuona makhala matraki aja timaona so pano chinaso choti mudziwe nchakuti sample ikamatumizidwa pamatengedwa chilolezo kuboma munthu sangatumize sample kunja opanda chilolezo cha boma payenga pakhale chilolezo cha boma limaoneka ndi timu yake ya geologist
akatenga chilolezo umakhala kuti taona zonse nkhawa zonsezo zimakhala kuti pa nthawi imene munthu akutenga chilolezo chicha zaonekeredwa sample ikutumizidwa komanso timembeza kuti kubwere malizansi munthu akatumiza sample akayesa apereke ripoti sample inatumiza ichi zotsatira zake ndi izi china chimene mwina chingafunikenso kuti amalawiso atadziwa ndichonena kuti pa exploration stage masample ndololezedwa pa mining iso munthu akhozanso kutumiza sample apart from kutumiza product imene akupanga mine sampling iso imachitika chifukwa katikati mukumba pacha sikuti kufufuza makhala kwata makhala kuti kufufuza itsi kukupitirirabe it's ongoing process akanafufuzabe ndi sample imatumizidwanso koma sample ikamatumizidwa pakhala mafizi amene amalipiridwa sikuti mangotumizidwa ulere pali mafizi pamene munthu afuna atengeze mapemiti aja amakhala akupereka mafizi osiyanasiyana kampani tu kutumiza masample paja sikuti zimakondweretsa ndi loss si business manager ndi loss chifukwa muganize matraki munena ndi ndalama zokhazo njoke kuno ipiteka ndi ku Dar es Salaam kumene kujeka kwele shipi ipiteka yakuti they are making losses sakupanga so profit ina iliyonse chifukwa choti akungofufuza business wande kosanata sinayambike kwa kampani jameja ndi malosi sikuti zimasangalatsa tomata ayeneka kufufuza kupanda kufufuza sapanga decision yabwino kuti ayambe ku ntchito zawo za migodi chibwino khani imene singangodusa kamwanja asanathirepo ndi manga ya nkhani ya masamples imanenedwa kwambiri andi anthu pena amapanga criticize boma kuti likungoyang'anira masamples akupita monga mmene anenera anzanga Mr. Chikoti sampling ndi titakhala kuti tunena chizungu tedious process ya chifukwa chimene chimafunika nchoti kampani chikabwera amakhala kuti awerenga mabuku kuti ku Malawi kuli malo otere zimamveka kuti kuli mineral yotere nde akafika pamalo paja amafunika akhale ndi mapu aja akakhala nawo amakhala ndi ma target points kuti okay tiyambe ndi chani amatha kuyamba ndi kutola miyala or kupeza mwalo kuti uli pomwepo ndikugamula timati grab sampling akatenga miyala ija pamakhala njira zambiri zimene amaunikira nde amathaso kukhala ndi chithunzithunzi kuti zija zinkanena mabuku aja zikukhala zikuvomerezana nde tipange bwanji pamakhala no plan exploration plan choyambirira mumakhala ndi maplani osiyanasiyana pali kauniuni amene amathaso kukhala pa kampani matha kunena kuti koma tiyamba ndi kauniuni ngati kauniuni amachitika uja ndege zimapanga fly mwamba ya kauniuni uja imene yonso ni nkhani inaso kubira kuti kauniuni uja sikuti amapeza mineral ija amafuna apeze chithunzithunzi kuti kodi pamalo pamene papa tikayeza chitipasa chithunzithunzi chotani ndeka uniuni amayeza mmene ilili nthaka timati ma physical properties mmene ilili nthaka zikugwirizana ndi mineral imene imanenedwa kuti ilipo nde malizatsaka uniuni jakapeza amakhala ndi map amene amaonetsa kuti I think malo awawa kumene kukuonetsa kuti mineral ija ilipo mwina ndi uku ya nde akapanga chonchicha amakhalanso ndi njira ina timati geochemical sampling amatha kuona mitsinje imene ipafupi chifukwa there is a belief kuti mineral ija mwina ikamasungunuka zimapita m'madzi amatenganso ma samples ukapanga analyze ndiye pamwamba amatha kunena kuti okay tiyambe kai tione kuti kodi mulitali mineral imene ikupita motani nde amakumbaso timati trenching amakumba maenje mwina 5 meters deep koma amakhala atali ndeso pali njira ina kuona vertical extent zikupita bwanji pansi amapanga timati pitting ya komano that is only done kuti mungopeza picture nde picture ija ikapezeka kuti it's feasible
amakhala ndi plani yobola maenje akunenacha kuti okay ndemene zililimu tibole maenje. So you start at a large extent malingana ndi area ndi mumakumba mwina mukhoza kukumba 100 meters by 100 meters. So chimene mukupanga mufuna mupange reduce kuti mupeze concentration ya mineral kuti kodi ili patipati. So mukamakumba maenje aja mumakhala ngati mukubwerera. Now pomatenga ma samples aja ndi pamene pamakhala ntchito. As Mr. Chikoti has said kuti sikuti company imafuna kuti ipange zimenezi. Komano it's obliged to do that malingana ndi malamulo a dziko. Timaona ndithu anthu amanena kuti ma samples akupita ambiri matons. Of course ndizoona komano munthu kuti atsate ndondomeko imeneyi timakamba kwambiri recovery. Munthu apita mmalo mmene anyamata akukumba golide mukhoza kudabwa kuti aunjika chi 1 ton apo komano when they want to recover they can only get 1 gram of gold. Ndi pamene nomwina mukhoza khala ndi chithunzithunzi kuti I think ma samples was kuti zambiri zimakatayidwa. Iwo aja mangofuna mineral ija. So you can see per 1000 tons you can only recover 1 gram of material. That's why pamafunika ma samples amoneka ambiri chifukwa choti recovery tufuna tipezemo extract that mineral. So anthu as a nation I think tisamadandole kwambiri tikamaona matraki achi. Komanso muna ndingonchezera mwachangu changu. Anthu akangona track yanyamula miyala amakuti ndi sample. Komanso kuti track iliyonse imakhala ndi sample. Ina ndingodi ndithu akutumiza katundu wawo akumba akutumiza sikuti ndi sample. So palena ndi masample palena ndi mineral ndithu yoti mukakutumiza. Tili mprogramu ya Mphepo Zinayi ndipo lero mprogramu iyi tikukambirana ndithu nkhani zokhuza migodi makamaka nkhani yokhuza malamulo komanso mugawo linali tikakumana tifuna tikambirane nkhani yokhuza katangale chifukwa pali nkhani zambiri ndithu zimene zimamveka kuti uku ku migodiku kumene kunde kuchimake kwenikweni kwa katangale akuti munthu kuti upeze license kumakhala ntchito komanso olivini company yomweyo kuti ibwere kuno kumakhala ndithu kuti padusa ndalama. Timafuna timvetsetse bwinobwino kodi katangale alikodi kumeneko ku ntchito za migodi tikumananso koseyedwa apa. Takumananso mprogramu yetu ya Mphepo Zinayi ndipo programu iyi lero ikutifika kudzera ku Perekezi Consultants pansi pa project imene muchingereza kuti empowering stakeholders driving just resource governance through open contracting and licensing project. Ndipo project imene itu ili pansi pa empowering a just energy transition minerals challenge jet minerals challenge imene maandera thandizo la ndalama kuchokera ku USAID. Achikoti nkhani zimene zimamveka kunjaku kuti ntchito za migodi kuli katangale wopsa kubanzi akuti munthu kuti upeze license chitupa chenichenichi kuti ukayambe kupanga mine pamene ndithu kanga chepe kadutse komanso makampani akamabwera kumalayi kuno hayi kanga chepe mmalandira. Ndizoona zimene nikhani yosangalatsa komanso pang'ono yomvetsa chisoni chifukwa mina lili malamulo a dziko lino olumene lili Mines and Minerals Act ndondomeko zotengera chiphaso zinayalidwa bwinobwino ndipo anthu amene akapanga malamulo amenewo nyumba ya malamulo itakhala pasi anawunikira analoka pena paliponse motero kuti mwayi woti munthu ukhoza kuchita zakatangale kuti upeke license mulibemo nimene malamulo ana munthu sangakumane nanu kumbali kuseri kunduku license yanga ikuchedwa sizingatheke. Pamene ndinena kuti sizingatheke ndipo anena kuti chiganizo choti munthu apatsidwe license chimene boma limapanga kudzera ku nduna za migodi sichipangidwa ndi munthu mmodzi. Malamulo anapanga kuti chisamakhale chiganizo cha munthu mmodzi
kuti apa ndipereke license apa ndisapereke mwachidule pachizungu ama discretionary powers mukayiona bwino lamulo lija la Mines and Minerals Act 2019 ngakhalenso 2023 kale kunali la Mines and Minerals Act 1981 limene linachotsedwa kutabwera Mines and Minerals Act 2019 pano tukamba za 2023 anachotsamo ma discretionary powers mphamvu zoti munthu mmodzi akhoza kupanga chiganizo chopereka license mulibemo motero kuti license ya za Migodi timanena mobwereza munthu sangangolowa mu office kukumana ndi abwana kutuluka akutenga license akupita ayi ntchito za Migodi zimakhudza anthu ambiri chifukwa kumene zimachitikirako kumakhala wanthu kandi kumudzi kandi kuti pamakhala wanthu ndiye chifukwa choti pamakhala wanthu paliso nthambi zosiyanasiyana zimene zimakhudzidwa pakali panopa kutenga ndi lamulo la 2019 limene tikuti lisiya kugwira ntchito posachedwapa chifukwa choti kubwera lina 2023 license imaperekedwa ndi committee imachedwa ndi Mineral Resources Committee pali ma levels osiyanasiyana amene application ya munthu ikabwera imadutsamo pali technical level imene ma officers a technical amaona timu ndithu ya ma geologists ma scientists ena environment MRA da amakhala ikachoka pene pacha yadutsa level 1 imafika so level ina imene pali committee muliso nthambi zosiyanasiyana muli akulanzi muli akupolisi muli MRA muli water muli Ministry of Finance muli Ministry of Justice muli Department of Geological Survey anthu onse amakhala pasi wayunikira application ikawonekeredwa pene pacha anthu onse aja amapanga recommendation osati kupereka eti amapereka recommendation kachichewa chake simzotingana kuti chani kupanga recommend kwa anduna za Migodi kuti application itaiunikira anapereka maganizo awo yeah application itaiunikira ndipo taiona kuti yakwanilisa zonse zofunika koma ndiye mukhoza kupereka kwa uzanduna komanso ma application amene akanidwa anduna amadziwitsidwa panalenso awa ndi awa akanidwa pazifukwa izi anduna mene alili malamulo ake sangapereke license committee isanawauze zochita isanapereke guidance kapena isanapange advice ndimukhoza kuona kuti ma stages osewa anayesetsa kuti asamakhale chiganizo ya munthu mmodzi sizinachitikepo kuti recommendation yaperekedwa kuti company ikwenera mwina itachita zakuti ndikupezeka kuti license yaperekedwa recommendation itaperekedwa kuti kuna company ikwenera ipangeka izi kuma license ndikuperekedwa sindikukumbukirapo kuti zoterezo zinachitikapo chifukwa malamulo akuneneratu kuti committee ikanena kuti mupange izi mwina chimene anganena nduna chakuti komabe pali gawo ili taluunikirenso osati kuti iwo unena kuti kukana zimachitikaso takaunikirenso ni gawo ili funso limene ndisayambe ndino yachikoti ndiyambe ndakamanje mukuona kuti nkhani izizi za corruption is ku mining sector zimabwera chifukwa chani mmene akufotokozera mwa kuti system yawo is watertight malamulo awo so ndabwino kubasi koma nkhani zimene zilipo ndithu zungochokera mbasi mmaluwa kuti nkhani imeneyi ili watertight zona ineyo ndifuna ndiyankhule ngati an independent body malupo za corruption alipo ngakhale achikoti akunena kuti amagwira ntchito ngati ma section ndi chifukwa chani ndikunena zimenezi timaona background imene zimakhalira timakonda kukamba kwambiri ma issues za accountability and transparency now if you see operationalization ya mining kumalawi kunoko tili ndi zitsanzo mene amaperekera ma license anzathu a mines anthu amafunsa mafunso chifukwa chokuti pali ma modalities amene akhazikitsidwa
kuti munthu kapena akakhala ndi malo kuti akupanga exploration to what extent amatha kumpasa 3 years koma within that 3 years sanapange develop chilichonse masiku ano kuli malamulo kuti apange revoke like amlande koma zikumadabwitsa kuti munthu uja akapita ku mines akupasidwanso license ina extension so anthu amene amatsata za mining amafunsana kuti zikutheka bwanji so that's why pamakhala suspicion yokuti there's corruption at that level komanso anthu amaganiza kwambiri at corporate level ma investment mining companies akafika choyambirira amafikira kuboma and kuboma kujama kumana ndi anthu akuluakulu Migodi ndi mmene zikuchitikira anthu ube amakhala ndi suspicion chifukwa makampani ena akabwera pamatenga nthawi kuti apange grant license ena akabwera within a short time avomereza nde anthu ube amafunsana kuti zikukhala bwanji tili ndi zitsanzo makampani ena kuti mwina anavomerezedwa koma kena kake kaukanika just to unlock kuti mwina mining development agreement chaiteke so people talk and we cannot rule out kuti corruption palibe corruption ilipo komano it's just a matter of the extent to which it is carried out ndi chifukwa chake tikunena kuti how transparent are we chifukwa paliso ma document ena amene amabisidwa for public consumption so people tend to wonder kuti kodi zikukhala bwanji so zonsezi ndi chifukwa anthu timatha kunena kuti payeneka kuti pena pake mwina pokwenda atole kusecha anthu samabwera kuza kudandaulirana kuti ife tikuona ngati kwina kwake zinthu sizikuyenda bwino nkhani ya corruption nena zoona ilipo timalandira komano umati ukafufuza bwinobwino kuti kodi izi kuti zikhale chonchi zinatani umapezeka munthu chakubweretsa nkhanicha komabe iyeyo sali so sure koma ndimene anena achikoti kuti pamakhala ndondomeko zosiyana-siyana ife ngati a human rights timakhulupirira so kuti despite ngakhale ndondomeko zilipo koma pali loophole chifukwa tikangana mu committee momo pali almost anthu 13 IG ali momo right umapezeka kuti mwina mwake munthu chakubwera akuti ndikufuna license wapanga apply umapeza kuti wapanga apply mujamo ukamafunsa anthu wajetsera kale kuti kose kucha ngani mene mafanda afunsa chikodi wajetsera kale kuti anyamata azikuja kuno amene amatha kujetsera system yonse ama pamela akamapanga apply mujamo ukamafufuza anthu akamabwera akamadandira kuti napanga apply koma mpaka pansana yake kumakuti ndokafufuza aja kuti apasidwa kumene achawo ndokuti anesetsa kuti kodi wakaona kale kwanyamwandika brown envelope ndithu kachikoma kamene kachakaenda ndithu osarani awapasa and tikane kuti corruption kulibe ndikuti kunama and you the system itself ndio mwe kupangitsa kuti corruption ichitike one imatenga anthu ena imatengera nthawi so in that process anthu amapeze kuno kuti nanga nditani the only thing that I can do if ndikachedwa ndikuti ina akatenga license akandikumbira pachandata ndapapeza the best way ndingopita sokutani back door osakala wano buno tangogwira nera ndozo tokangogwira apapa 2-3 minutes na hata bwano uzatenga munthu license umatoa tenga masala yakatenga usiku ya mining nene license yakira in the sense of kuti pali sichinaende buno chinaende buno chifukwa kuti akuchedwetsa kandi ine poti alipo mpandikana kondo kuti muna makanthu acha akapanga muzikandi period kuti munthu apanga apply kodi how long does it take for someone to be answered how long kuti ngati pali ma issues abangidwe resolve isipangidwa resolve nthawi tali bwanji koma because of this kuti simakhala clear makamuli kunja makamuli ngati silimazoti kuti ngati muchitika chani simoneka ngati corruption ikuchitika and kuti mwapatsa kwa munthu akuti simatha kubwera pa public kuti ifeyo this is the procedure metaenda munthu uyu anatipatsa izi ndikukanakhulupirira muna kamabwera poyera kuti kati osamalayo kuti yayi zandondomeko ya kulandira license zimenda chonchi akuti anthu 5 anapanga apply anthu 2 tawatenga ndipo anthu awakwanitsa izi koma amayining sabwera poyera at the end of the day timone kuti kumachitika chani chinyengo ana chikoti simukumabwera poyera ndi information ngani anena ndio patsa kwambiri chifukwa
kuchedwa kuti munthu apatsidwe license kwambiri mutati mufufuze mukazabwera kuifufuza ndondomeko yake imapezeka kuti kwambiri ndipate client amene akuchedwa. Ndikupasani chitsanzo, munthu akapereka application yake ya license sanakwanitse macondition ena sangapatsidwe ndipo amauzidwa. Malamulo akunena kuti 3 months isadutse miyezi 3 munthu uja apatsidwe license. Komiti ikakhala pasi ikakumana imapanga communicate kwa munthu uja application yanu munabweretsa tsiku lakuti komiti inakumana date yakuti komiti ndikunena icha yanthu yakuitchulawo yanthu 13 muyemuli inspector general commissioner general MRI PS chandanda imamuuza munthu uja mukakwanise zakuti kuti license yani zapatsidwe. Tingoyerekeza mukatenge tax clearance certificate kwa MRI kuti zakupatseni license yanu. Zimapeza kuti munthu uja tax clearance certificate ichi nthawi kupita sakubweretsa. Mbuyomu sitimamuuza kuti mubweretse within nthawi yakuti pano pati kumanena titaona kuti munthu wauzidwa zimenezozo basi sabweranso patha chaka kapena takapangeni environmental and social impact assessment ya project yanu ifanye ndi requirement tisanapatseni license. Kuti akapanga environmental and social impact assessment mpuzeri munthu chotenga nthawi pazifukwa nayeso zakeso mwina zenizeni zodziwika bwino kapena yekha amangoyesa zida nde watsamwa pena pake pakazifuka zosiyana aliponso kuti anthu ongoyesa zida timakumana nawo ambiri. Munthu uja wachedwa akuzalozazala unduna inu mwandichedwetsera license yanga koma mutati mufufuze kalata imene analembedwera inamuuza mukapangeka izi zimene anozidwa zija iye amakhoti zimene anozidwa zija akuchedwa ife munthu uja akangoti wapanga zinthu zija ifeyo sitichedwesaso chifukwa cha nthawi. Pali nkhani imene anafotokoza kamanje kuti investor sakupanga develop malo angwasiya khala ndithu zaka kina kundukupitanso makapanga renew license mwachidule kwambiri. Amene timacha kuti nani performer alipo ndithu ndipo malamulo amanena kuti nani performer mumulande license pali ndondomeko yake so yolandira license maoneka mumudziwitse mupatse 30 days ayankhe akayankha zifukwa zimene wakuuzani zija zipite ku komiti imene tikuitchula ija ikaunikire. Komiti chekakhutitsidwa nazo kuti munthu yoditu ma circumstances zake anali tingoyerekezera anali beyond his control or beyond her control, beyond their control. Amatopatsidwa mwayi kuti kapangenso ni mwina tizakaitichi kapena amathakulandidwiratu alipo kuti malicense apangidwa ku revoke aliponso ena sanapangidwe revoke munthu atapereka zifukwa zomveka. Mukumbuka nthawi kunali covid nthawi imeneyo zinthu zambiri zinayima anthu anapereka zifukwa kuti ife kunali covid sitimagwira ntchito sitimatumiza masampo ndi zifukwa zomveka bwino. Komiti takhala pasi angapo otero inaona kuti anthu adanena zifukwa zawo ndizomveka apatsenso ni mwayi kuti akayeseso. Chabwino chifukwa cha nthawi akamwanji in 1 minute titani kuti tichepetse nkhani imene yakatangale mu sector imene ya mining tingachite zotani pakadali pano tunena kuti sector imene ndi one of the strategic sectors umalaiko agriculture, mining ndi tourism. Tiwembekeza zambiri ku mining. Mining tikuyembekeza zambiri as one of the flagships. Komano I think we just need to have a unit of direction. Kunkhani ya katangale ndiganiza tili ndi bungwe lotchedwa Mwiti. I think mukulidziwa la extractive transparency something like that. Bungwe limene jalo ndikanakonda kwambiri kuti litamagwira ntchito yake chifukwa almost chaka chilichonse pamatuka report koma report limene jalo ndimaona kuti zimene zimalembedwa pa ground sizigwira ntchito chifukwa state actors ngati amene wawa amakhala ngati akubweretsa ma checks and balances in terms of normalization and bringing my standards
kuti azapanga enforce ndiye ndikuona kuti corruption kuti ithe anthu onse ayeneka kugwirizana and there must be disclosure ya information because information ichayikapangizwa disclosed to the public anthu amadziwa mumakhala kuti muli timu imodzi mukudziwa kumene mukulowera komanso ma loopholes a corruption I think tikhoza kuathetsa kukhala ndi umwini china chimene ndikuchiona ndichoti boma lathu la Malawi even though mining is an infant stage koma ndikuona kuti zochitika zachuluka within a short period of time in terms of ma institutions zikuoneka ngati there are a lot of overlaps ma overlaps amene aja ndikuona kuti akupanga so create room for corruption ndiye I would love kwambiri kuti each entity izipanga exercise mandate yake kuti corruption mwina ikhoza kuchepa atoli titani mwachidule kwambiri ine mwachidule I think ndingoenda kunena kuti corruption samachitike ndikuzonera anthu ambiri tilima alinakala achikoti kuti apanga malamulo ena atsopano komano malamulo apanga ajawo akale acha there was lack of enforcement. So if this new act kuti ayikupangidwa enforce then I believe that corruption singakhalipo. So ndingokamba kuti malamulo apangidwe enforce pakale proper enforcement. Osati zingolina za pepepala kuti pali malamulo but without enforcement. No, when it comes to implementation, let's make sure kuti enforcement is also there. Achipoti sindikufusa nkhani ya corruption kuti muthirepo ndemanga. Koma nkhani imene mafamu muthirepo ndemanga mwachidule kwambiri. Ndi nkhani imene anthu kunjaku amakamba kuti chinthu china chimene chikutikanikiza kuti sector imene ipite patsogolo ndi kuti kulibeko ma incentive abwinobwino yayi. Anthu ena amapempha ma tax holidays kulibe yayi. Simukuganizira kwa anthu nkhani imene? Nkhani imene itu ma incentive alipo. Mutati muone taxation act ikukamba inuwe mukamabweretsa zinthu zofuna kugwiritsa ntchito pa Mgodi zitsulo machine kachani pali incentive yetu musalipire tax pali ma tax holidays amene anayikidwapo kwa munthu amene atsegula ntchito akugwira ntchito za Migodi ndi ma incentive oti alipo koma mwina chimene chimachitika nthawi zina anthu amafuna kuti apatsidwe ma incentive amene ali kunja kwa Malamulo kuti mupereke royalty 5%. Wina anena kuti ine ndikufuna ndizilipira 2%. Ndeke nakadziti walibe ma incentive. Koma the incentives in terms of fiscal matters ndithu alipo. Chotengera ndimene alili malamulo azamisonkho komanso malamulo azamigodi. Amene ndi Mphatso Chikoti, Chief Inspector of Environment komanso Head of Mineral Rights Section ku nduna wa zamigodi. Ndikuthokozeni kwambiri kuti mwatitsekula maso pa nkhani zosiyana za migodi zimene mmakwala mmakambirana mwina timakhala ndithu ndi maganizo olakwika kwambiri. Ndikuthokozeni kobasi kuti tinali limodzi program imeneyi. Tinalinso ndi Loveness Thole, iwo amagwira ntchito ku bungwe la CHRR ndipo iwo ndithu ndi Human Rights Advocate. Ndikuthokozeni kwambiri kuti tinali limodzi pa program imeneyi komanso nali ndi Ignatius Kamwanje. Iwowa udindo wanga khali muchichewa sana tifotokozere tisuchulabe mchingerezi mumwimo. Consulting geoscientist. Tithokoze kwambiri kuti tinali limodzi program imeneyi. Program ya Mphepo Zinayi yakufikani pansi pa project imene mchingerezi yakuitcha kuti Empowering Stakeholders Driving Just Resource Governance through Open Contracting and Licensing Project. Ndipo ndi project imene ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku USAID pansi pa Empowering a Just Energy Transition Minerals Challenge Jet Minerals Challenge. Ndifuna ndikuthokozeni amene mwatsadira zokambirana zimenezi pa kanema komanso pa wireless ya Zodiac. Ndikudziwa ndithu kuti nthawi zonse mmakhala ndemanga komanso mafunso tilifunseni ndithu mafunso amenewo komanso ndemanga zimenezo kuti tidziwe kuti kodi inu maganizo anu ndotani pa zimene mwamva program imeneyi. Malo anzanga onse ine ndine Chance Muloza Banda. Bwanji tikumanenso program ine ya Mphepo Zinayi sabata yamawa.
can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm